Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoói. Yar baade yián to ekkán Moga zubanor video clip, beci lamba, 24 minit 10 sekend asé. Toi yián lamba, eddur lamba buzái don hono zorurot no, ar indazi buzái don eddur asan no. Toi yián hotá óiye de mor báiyain, Moge de asé, Mog bagi ókkole Arkanore Mogor dec zodi banaiye de óile, ítarar andazor maze ítarattú ehón Mogor dec banaiya ói giyé goi. Ítara fura Arkanore kobza gorí félaiye de endilla gorí ítara hotá hoór. Hotá buzón né? Toi eçé hoór de hondilla, Arkanore ítara arekka thaimpiye hoiyóre dec yián tará Mogor dec banailé, eçé ziín kaida kanun banaibó Moge, iínore kaida kanunoré de asé agottí héz feçai di di, mesej di feçai di Arkanor bacinda ókkololla. Hotá buzón né? Tóile íte eçé hoór de hondilla, foila cúrur maze hoór de añí 1 nombor part or maze hoór de article nombor, pouma nombor, 26 nombor foijjonto hoi félaiye. Íte cúru goijjé de yián tui ya. 26 nombor kiyólla yar age agor gín hoi félaiye, agor part or maze añgor. Toi yián 2 nombor part. Toi 2 nombor part or maze íte cúru goijjé de hoór de añí article nombor 26 nombor foijjonto hoi félaiye yar agor mesej or maze. Toi ehón arekbar hoi félaiye de 26 nombor article or maze íte ki hoiyé de yián. 26 nombor, pouma 26 nombor maze íte hoiyé de bóle, gura fuainore iskulor maze fonná foráibar mutallek, elómor mutallek yián hoiyé de eriya. Óito fare iskulor mastor ókkol ítara de asé, tonhá no loiyóre, mula dhem óite de asé, 10 kelas foijjonto, 8 kelas foijjonto ítara de asé, mastor ókkolore hókumote tonhá sára foráito hoibolla, tonhá sára foráibolla, endilla gorí, goille gorí fare. Toi yián añí keno zair, toi yián to cúru goijjó. Toi article nombor 27 nombor, 28 nombor, 29 nombor, 30, 31, 32 nombor onora fúno. Zara Mog hotá buzó. 32 nombor hotá Rohingyattu fúna foredde. Añí 32 nombor, article nombor, pouma nombor, dong denire añí buzái didde onorare. Pouma article nombor 32 nombor maze abbar kaji kakuye gange foijjonto asé. Añí híin Rohingyattu híyan fúnor zorurot diya. Toi article nombor 32 nombor maze íte hoór de hondilla. Arka thaimpiye hoiyóre de asé, Arka thaimpiye hoiyóre Moge Mogor dec banaile Arkanore, ítara Arka te dhoiye de asé, zennúa Arka asú e hókumote kaida kanun banaibó. Kaida kanun banaibó de íbar maze emozin gorí zaibó de. Eçé oinno hono koume, oinno hono dormoye, yián añárar dormo mozin no óiyo, yián añárar dormo yián mana, añára yián mani no faijjum, endilla hoi no fariba, yián hono dine no loibo. Yián ítara kaida kanun banaibó de, emozin gorí zaibó. Eçé tuáñr dormo, añár dormo loi ín loi hono baza nai. Buzó né? Ítara kaida kanun Moge Mogor dormo loi banaibó de, emozin gorí za foribó hoór de. Aró hoór de hondilla. Biya uggúa gorí fariba de. Ki cúru goijjó sai Moge ya? Biya uggúa gorí fariba de. Sairgúa fañsgúa endilla biya gorí no fariba. Ar zodi tuáñttu biya uggúa gorí fare, dusára biya goitté mone hoilé, agorgúa sári diya foribó, agorgúa félai diya foribó. Agorgúa félai diya foribó maze, zodi íbattu hámel táikke de óile, beçi íba hámel ói de óile, hókumote cek gorí saibó, beçareyó, beçireyó. Íba zodi beçi hámel ói de óile, beça sáribar somot maze, beçareyó, beçireyó 10 bosór, ó 7 bosór, ó 6 bosór ziyól maribó. Ende mone hoó de endilla félai no fariba. Buzó né? Ar uggúa biya goitté mone hoilé. Hotá buijjó né ebar? Ó Rohingya ókkol. Buijjó né Mogor kanun? Moge dec banaibar sópon de gedde, yá uddúa ítara kaida kanun banai der ki hoósso? Foila cúrur maze añí arekbar hoi dir. Foila cúrur maze hoó de hondilla, article nombor 32 or maze, Arkanor kaida kanun Moge zendilla, Arka thaimpiye asé zendilla bana, endilla óibo de. Eçé hono dormo maze, hono dormo olaye, hé, yián añárar dormo mozin no óiyo, añára e mozin mani no faijjum, yián añárar dormo nai, en hoó de óile, yián eçé luwa no zaibo, yián hono dino no loiyum. Ítara banaibó de, e mozin ói zaibó de. Buijjó né, fúinno né ebar? Arekbar hoó de hondilla, biya uggúa gorí fariba de. Sairgúa fañsgúa endilla biya gorí no fariba. Uggúa gorí fariba de. Uggúa goríba de, héçe, dusára biya zodi goitté mone hoó de óile, mani tuáñttu beçi agorgúa félai diya foribó. Félai dibar somot zibá tuáñttu hámel táikke de endilla óile, hókumote cek gorí saibó. Hámel táikke de endilla óile, hé, cek gorí óre, zodi hámel beçi félai dibar somot tuñí félai dó de óile, tuáñre 10 bosór ya 7 bosór ya 6 bosór ziyól maribó, ei Mogor kanun mozin. Hotá ebar buijjó né? Uroingga ókkol buijjó né? Foóila cúrur din Islamor hélaf fúno ebar. Buijjó né? Iín hámaha ítara gorí zaibo de yián agottú hoódde. Mogor kaida kanunor hotá. Yar agottú ek nombor part hoi félaiyi, yián dui nombor part or maze hotá buijjó né? Zará Mog hotá buzó, article nombor tón deni onora fúno. Koma nombor tón deni re onora fúno. Age zaiyóre aró hoiyé, mani, zeduggún decór kudurotir házana ókkol asé, zominottú uçé háwattú fa. Iínoré hókumotor apain, hókumotor pain goríbo de, iín honíkkar dakél nái iínor maze. Illa hókumote iínoré pain goríbo de. Hotá buijjó né? Iín hókumotor, iínor girós óiye de hókumot. Buijjó né? Zominottú kudurotir házana ókkol ziín asé. Masalan, tel uçók, cúna uçók, rufa, mani cúna, sandi, ziín zominottú uçé. Endilla abuháwattú fa. Endilla zinis ókkol ziín uçé, fa. Kudurotir házana ókkol, híinor girós óibo de hókumot. Eçé honíkka híinor girós kúlai no faribá. Hotá buijjó né mor bái? Iín aró bout wagaira wagaira beci lamba gorí hoiyé, añí lamba no zair. Article nombor 32 nombor yián fura Rohingyattu fúnor nan zorurot hísabe, añára musolman hísabe, añárattu zorurot hísabe, añára, añí de asé, añí nizor koumore hoi fúnai de bái ókkol, zará Mogore support gorór. Mogor dec banaiyóre de asé, kúci ór, onora añára Mogor loi mili táki accílam, táikkum en hoór. Itarar kaida kanun hondilla só, Borma hókumote banail de yíattún aró sokto. Añí dekí de hotá buijjó né, e zalem military hókumottún aró itarar ibá sokto. Hotá buijjó né? Tóile e article nombor, koma nombor, tón deni zennó itara ehón fúnaiyé. Añí dekí de ibá hás gorí Rohingyalla goijjé de. Ibá hás gorí Rohingyalla goijjé de, añí dekí de. Ibá din Islamor, añárar dórmor, din Islamor bilkul hélaf. Islam dórmo ze sairgúa biya gorí fare. Itara sairgúa biya goitté no dibo, duwá biya goitté no dibo. Duwá biya gorí fariba, agorgúa félai diba. Hotá buijjó né ebar? Félai dibar somot ze, mani, hámelot dóile yá tuáñlla ziyól asé. Hotá buijjó né mor bái? Tóile ó Rohingya ókkol, hán kúli fúnilo zará Mog baire support gorór bazi ókkol. Eçé Rohingyar honó háin no óibo, ítara háirito no dibo. Buijjó né? Arekkán hóbor maze añí fúnni de, yiáno hoi félai na ekkebaré misal ekkán maze. Ítara military hókumote de Rohingyar farar maze de asé, Rohingyare hókumot goitto no de, Rohingyare ukota banai no de, Mog ókkol aní ukota banai diye, military hókumotor kaida kanunot. Te ehón Mog bagi ókkolor hókumot maze Rohingya ókkolore rakíbo hoileyo Rohingya namor uore no. Bengali ó Arkanor musolman en hoi rakíbo. Deke rakíbo de ítara kaida kanunor tole. Tuáñra Rohingya farar maze Mogor ukota banai no dileyo, Rohingya ukota banaileyo, ukota ibá har matá átot táibo de hoór né? Mogor matá átot. Ibár ukota ibár uottú táibo de ibá moigga. Óde óde moigga zendilla hoór endilla goríbo de íte. Tuáñr bái de tuáñre zulum goráibo diya. Hotá agottú lóti clear, bazi ókkol nái, oinno hóbor fúnni de hoóidde. Hotá buijjó né? Tóile hotá yián beci muhim hotá. Mog bagi ókkole sóponot deké de Arkanore ítara Araka thaim biye hoiyóre de asé, Mogor dec banaile Rohingyalla buliyóre hondilla muckil óibo de yián, añí Rohingya ókkolore fúnai di, zará Mog hotá buzó, article nombor 32 nombor ibá fúno, fúni bade onora nize nize buzí fariba. Toi yiánor añí honó fura buzái di de no, ziyán zorurotor hotá yiánore buzái di dibo, zará Mog hotá buzó, zarattú fúnto mone hoó, buzíto mone hoó, onora fúnile buzí fariba. Rohingyalla ki asan óibo, Rohingyalla ki háir óibo, naki Rohingyar de asé, mani borbadi óibo. Yián onora buzí fariba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.